Tuesday. KWIGANGARA. KWIGANGARA ni jitagwo board chair gathaya tennis. Good afternoon, jitagwo Sekjen Goni watho ita. Tuesday tariki 11 mweri wa Mei mwaka wa 2021. Oh yes. How are you? I'm well. Ndio. How do you do? I am well. How do you do? Thank you. Niko choka hiyo. Ni hatija grammatically. How do you do thank you? No kai hoge gukuja. Igako. Abikorio ne ihinda riayo. Ndegua. Na niko hana kura. Ni hana guthandana wega. Yes, ego kunyairo bikuria tukiri. Haria turiri. Ni hana tegeitika any moment. Oh yes. Ndio. Egorio ne ya Jehova na Buda ni kirathimo. Athozia mwanya kuri the team Shanja Moka. Yes. Baby top wa Kirumba. And the kizee hicho. Chazugunoi. Chazugunoi. Changaseti ambayo yeye ndio editor publisher and publish and distributor who distributes to only himself. Ndio gazeti. Wavio yatia Chronicles. Very critical date ya muthenya wa muthi Tuesday atariki 11. Oh yes. No ndura ikari thoko ria Senate. Nigua. Umuthi tirio bunge ya Senate na wera gicemania ni undu wa gugikiria kura. Ndere dino ya BBI. Twacho kaida riu rengire. I will give you Mwaura Chronicles. Ego kema jore go ikara kungigatuka. Kuri ikere gucoka ngwe icio ciari. Ai yo ne Martin wa Janet. Ndageitheka. Kona tafarira horeru muno Kameme TV. Nzuri sana. Yes. Kadeke kamuno gakuruta heho. Kadeke kamuno nikahora very very hyped and tempo iguru wega. Yes. Tago airigire tirwa JB Minor. Wakameme kayo kamwige muthenya wa Wednesday. Oh yes, muthongo wa JKA. Ina sija. Mkawaida kama dawa JKA iko. Wima. Takwe no tulikura na igwa twahuranira ruhi. No Nigeria keida ndari handu ruhi. Handu ari arahura ruhi. It's an age thing. Netwage ko aikona mwaka wekiu. Ndego kiuru boide. Umenyithie mwiri uyu ngire ne toine. Na ruhi. Takore moka baigire tore boine smoothly. Yes. Rio kamya no akura wega ri. Rire ukaigira rwimbo tiro we wahura goko nyitanitie moko na ndurarekanira. Eto kona Nigeria ra ino moko ne marachuha we. Me please. Waito ne uguo tokaro makeni. And you put a very funny face. Yes. You actually look out of place. Ndio KWIGANGARA jitagwo board chair gathaya tennis. Itagwo Sekjen Goni watho ita. Wednesday tariki 12 mweri wa Mei mwaka wa 2021. Oh yes. Good Wednesday. You are well? I'm well. Me too. Sema kulimwa na jam jana. Nasikia Thika Road watu ni kama kulala. You see apparently mahali ilikuwa mbaya. Unaona hii exit ya kuenda bypass. Wakati ilisika ikajaa hii barabara ingine. Kujaa ingine hata kama uendi bypass unangojea watu wa kuenda wapi? Bypass. Yes. Na nemera kinyete hau. No ira ndiire atia ngurathia gatha mbere. Kwa ura ndui guthiaga atia. Ona ni ndie ndahota ku understand that kiundu kiu. No nduri mukoraga riri. Taru bara ya rahamai mwena omwe ri. Andu maka avoid mwena ucio. Magatru orimwe. Magioka mwena utari ki. Taru hawa wauma globe re na kirima kiuru muno. Hari ukiambatirira Vision Plaza. Yes. Numa iki avoid oguo ri. Si avoid nya ithano ri. Mururuka no kagia. Nema. Na no amya riu
exit ya bypass neno imwe tu isi hari ya keyboard na ndiye kana male siri ogwori ngari ya ithia na mwena wa muguthari ciumagira exit ya mbere ya Spamol citithia hari ya kihunguro ya kibo you get it leo citithia gutukana handu hari no leo bypass andu a Mebri andu a Kamaki wote hau ni hakondo hari cirio kaundu hethwo gacira kahitukira hari ya zetu vani chongo gathigathiete gako kavida oh yes nima yesterday was crazy ona ciana cia kinuka thaa inya cia thukuru crazy yes na yo mbura iragithuthungana o wega ira kiura ona thaa ici gwe kundu itari rakia yes reke mbura yura no ru nake tukihoya Ngai mbura ri tugakimuhe mbura ya gutuguna ti ya gutukua oh yes ine uraigua karimbo kanjia kuinia mutu mbeca ni horeru na ni uthekagia andu nginya utoi ukiithagia andu nginya utaramenya hi how are you sasa mambo itheka asise na bia na ciumbura githungu thĩinĩ waku ni twana bia na githungu fine thank you hello yes so however oh yes mugwanja henda nduthu kizagira nyandikira agwitayo funda leo ni ati ndagitire funda yo ritwa ai akumehoreria hayo kizagira baba now ndo gatheti leo yona nake kuria rutite inspiration ya kunikidemu funda yake is angla aya achukua kivande wekuwa raia mwema warenewe these times are even different because you're not going to Tiveta kuna ki opportunities ciekuo yes ruri uguo nduhana uria wahanaga tene neto kinyangitie tukinyoketie makinya yes tuga tige kwaria maundu ma periodic table we periodic table mundu yacangire yo ri we ndu wamenyaga kwanya riu kwanja wakinya ngire gori jiro junior rau ha ku drop subjects ri na wari o ku drop ki andu mukone tuoragio ri ukianduro pire ciothe we kiondu ri ukenagia mugithie form 3 ndiho mwagicagura subject na riu mwabanga gukirathi kuringana na subject iria wacagura ugakora kwina kirathi gia 3 sciences kwina kirathi kia bio na kwina kirathi gia physics riu mwagibanga namna that na kwa meka pure we meka biological there was pure and there was what the other science biochem yes andu pure ni metigiragwo pure no ni mona kama mari athomi actually Gregory Jero Junior rauga atiriri agithie secondary ri form 1 hope yake yari gutuika doctor form 2 akidrop hopes akienda gutuika nurse form 3 became the patient Ponda agithie pharmacy kugira ndawa. Anyway, this world is full of opportunities. Uona huo gwenda kuumiria riri the young ones pata ni focus mtetezi wa boyshana rauga atiriri ungiathie kugira kigeranio na ragged ragged jeans principal ni ahuthagira muhano waku parade the next day. You need to study hard. You do not be like Boniface. He came here looking like a criminal in the tattered clothes
Looking like someone who was quarter to. Jadi baiklah berarti ni. Tahu oh ini kifade ada kia thukuru ni. Hage kwa kifade ni. Ona irore ni ciara ya kuma ni uri aroruhete ni kuremia mabuti. Agora joro wa piston. Okay, Javi. Anyway.